Oh. So, Tao. Wala pa. Oh my God! ay, Big na ba? 1, 2, 3, go. Tao, Hindi. hayop, Hindi. pagkain, Hindi. bagay, Hindi. lugar. Oo. Yes. Yes. Abroad, No. Luzon, Oh. Quezon City, No. No. Makati, No. mall, No. No. park, Hindi. No. lugar, CR. Ano? Hindi. Tulugan. Hindi. Hindi. Bahay. Hindi. School. Hindi. Oh my God, ano to? Lake? Lake? Pwede. Pwede. Swimming pool? Pwede. Pwede. Fishing? Pwede. Bathtub? Oh my God. Wait lang! Shit. Ay, tubig! Yes! Pasig River? No. 1 minute. Kung may tubig, ano siya? Mahirap siya. Wait lang. Ano? River pond. Sinabi ko na lahat. More. Splash Island. Pwede. Malapit na. Water park. Pwede. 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 Ano? Sige na! 30 seconds. Kaya mo yan! Wala ka alam na beach. Oh my God! Kaya mo yan! Beach. Panalo na po.